Prezidente Repúblika kontinua ezije governu atu aselera konstrusaun estádiu. Iha abertura jogu CPLP sábadu kalan, komunidade sira iha entuziazmu tebes hodi partisipa direta iha estádiu laran, maibé fatin la sufisiente, obrigadu komunidade sira tenke hamriik de'it iha liur hodi akompaña ekran ne'ebé komisaun monta. Nune'e hafoin partisipa jogu CPLP iha modalidade vólei praia, tersa ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta kontinua ezije ba governu, liuliu ministériu relevante atu konstrui lalais estádiu ho padraun internasionál. Ne'e tinan ida nia laran tiha ona podia halo tiha ona estádiu ida di'ak nivel internasionál. I labele buka, buka fatin, buka fatin, buka fatin, la halo desizaun. Halo iha Tiba ne'ebá, ka halo iha Metinaro, ka ne'ebé, deside halo, i halo. Labele, estudu viabilidade, estudu viabilidade. Dala ruma Timor espesialista boot iha estudu viabilidade. Depois rai tiha. I ne'e duni, tinan 2003 tiha ona. I tanba estádiu atuál ne'e, entaun, ita di'ak uitoan, mas la'ós nivel internasionál. Ita tenke buka rai, rai ne'ebé. Haree iha Hera, haree iha Metinaro, haree iha Tibar, ka Likisá, Dadun Dook, Likisá, husi ne'ebá, 40 minutos. Bele. Foin lalais ne'e nonu governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru autoriza asinatura memorandu entendimentu entre Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura no FFTL atu estabelese parseria ba dezeñu, konstrusaun, dezenvolvimentu, jestaun no manutensaun ba estádiu futeból foun ne'ebé sei harii iha Tasitolu, Dili. Iha proposta ne'ebé aprezenta husi Federasaun Futeból Timor-Leste ne'e, hodi harii estádiu ida no kampu futsal ida ne'ebé sei gasta osan dolar amerikanu millaun 20. Ekipa kobertura, GMN.